Mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen YBGP Runggun Serampah ras Runggun Padang Sidempuan. I bas berngi enda jumpa kita i bas PJJ secara online guna Minggu tanggal 31 Mei seh 6 Juni 2020. Pengarapen kami sehat mejuah-juah kam kerina i bas keleng ate Tuhan. Ope sibenaken perpulungen jabu-jabunta, mari sipuji lebe Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 270 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, ope kita ngoge Kata Dibata. Toto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas berngi enda enggo banci kami pulung i tengah-tengah jabu kami masing-masing, guna ras-ras kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. KuasaiNdu pusuh ukur kami, demi tiap-tiap rumah kami, alu KesahNdu si Badia, gelah alu bage ngasup kami ermeriah ukur megiken KataNdu, ngukurisa ras ndalankensa i bas geluh kami tep-tep wari. KemahenNdu si meteruk enda iajari Kam, i bas kami nehken KataNdu man perpulungenNdu kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikensa. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta ibuat i bas Kitab Keluaren 34 ayat 22 ras 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Si oge lebe anjar-anjar, iogeken kami i jenda nari, Keluaren 34 ayat 22. Pestakenlah kerja rani, tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. Si peduaken e me i bas 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Bagenda katana, Dibata si nikapken benih man kalak si merdang bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e, dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbahansa kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Seh jenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, si jadi temanta i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda e me pestakenlah kerja rani. Pestakenlah kerja rani. Kekelengen ni Tuhan, ope kita ngerana terdauhen kerna tema PJJ-nta, pestakenlah kerja rani, ras-ras kita lebe mpepayo 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Dung si kari ujungna, ercakap kita kerna Keluaren 34 ayat 22. I bas 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11 si enggo ndai sioge, si jadi penekanen Paulus i je e me peran Dibata si mbelin i bas pendahinta. Peran Dibata si mbelin i bas pendahinta, termasuk Dibata ka nge si mereken ulih atau hasil si bakal sialoken. Mari sicek anjar-anjar ayat 10 ras 11 enda. Si pemena si lebe ayat 10a, i je ikatakenna, Dibata nikapken benih man kalak si merdang. Ya, sekali nari, Dibata nikapken benih man kalak si merdang. Ayat 10a. Adi kentisik kita nulih ku padan si ndekah kitab Kejadin pasal 1, i je terang kal isuratken man banta maka Dibata me ulu, sumber asal mula kerina si nasa lit. Dibata selaku pencipta, termasuk benih sinuan-sinuan. Coba sinen Kejadin 1 ayat 11. I je tertulis nina bagenda, "Kenca bage nina Dibata, turahlah i bas taneh nari kerina sinuan-sinuan, e me dukut-dukut si erbuah, kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna." E maka jadi me bage. Sipepayo kalimat kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Alu sederhana banci sikataken maka bagi durin, mangga, atau mungkin bertik, ntah pe jong, e kerina i bas bijina, e banci mulihi ipake jadi benih si mbaru. Jadi enggo terang maka Dibata me si mereken benih man kalak si merdang. E lebe arah ayat 10a. Si berikutna sinen arah ayat 10b, kai je ikatakenna, Ia, i bas enda Dibata, Ia ka nge si peturah benih e. Jadi Tuhan menyediakan benih, ras Tuhan ka nge si peturah benih e, dingen si mereken ulih si erlipat ganda man banta. Tentu labo kita enda kenca sisuanken benih ku taneh, sitimai, suk-suk ka kita deher benih sisuanken kita ndai. Sitimai ka perturahna ras si debanna, lang. Silakuken kita e me siamburken benih e, mulai ia turah, lit perna sipesai, e maka sitama pupukna, seh waktuna rani. Jadi kita terjeng menabur benih, ya, ras mpesaisa, tapi labo kita si mere pertumbuhan. Dibata nge si mereken pertumbuhan, seh maka benih si aburken kita ndai turah anjar-anjar, seh waktuna banci si erdangi. Bage pe, labo ka kita ngasup nirami sinuan-sinuanta. Bayangkenndu kapndu kita nuan lacina misalna. Sisuan kapndu 1000 batang. Labo kita ngasup nirami setiap wari. Terbatas juga. E maka Dibata pesusur udan. Bagi tersurat i bas Mazmur 65 ayat 10 guna mereken pertumbuhan. Kai ikataken i bas Mazmur 65 ayat 10, "Iberekenndu, nduna i je Dibata, iberekenndu udan dingen ipekena-kenandu taneh enda. Ibahanndu maka mehumur ia, gelah mbue asilna. Baluren lau idemindu alu lau, maka mbuah ulih juma kerina. Jelas. Jelas arah ayat enda maka Dibata pekena-kena sinuan-sinuanta salah sada arah ipesurna udan seh maka banci mereken ulih si melala. Si berikutna, sinen ku bas ayat 11. I je kai kataken? Dibata erbahansa kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Jadi adi si rangkai kata kuncina e me, kam bayak, nca bage melumbar, perban kita melumbar, nterem kalak ngataken bujur man Dibata. Jadi kebayakenta e rehna i bas Dibata nari, si mabai, si memotivasi, si mendorong kita gelah melumbar. Melumbar dalam pengertian ermeriah ukur kita mere. Menahang siakap nampati temanta manusia. Ulihna kai? Ulih kita melumbar ndai, nterem kalak si muji Dibata. Pertanyaanna, engkai maka kita melumbar? Engkai maka kita melumbar? Kita melumbar perban tek kita Dibata si mpebayak kita, ncukupken kerina keperlunta. E maka, dikune kita melumbar pe nampati temanta, kita melumbar nampati temanta, labo kita kekurangen. Sabap kai? Dibata tetap masu-masu kegeluhenta. Ya, Dibata tetap masu-masu kegeluhenta, pekena-kenana kegeluhenta, pekena-kenana jumanta, pekena-kenana pendahinta. Em ndai ayat 10 si enggo ndai sioge. Jadi, lit semacam rangkaian. Ya. Dibata masu-masu pendahinta, ulihna kita dungna jadi bayak, e maka melumbar kita mere man temanta, kenca bage nterem kalak muji Dibata. Jadi bage kira-kira semacam rangkaianna. E maka genduari mari sicek kitab Keluaren 34 ayat 22. I je isuratken ndai, "Pestakenlah kerja rani, tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena." Pestakenlah kerja rani, tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Prinsip dasar si perlu sigelem ras siresapi i bas pusuhta e me, ngasup kita ngeriahken, sipestaken kerja rani adi terpenuhi syarat-syarat. Si pertama lebe, sigejapken Dibata nge si mereken benih. Ya. Adi gejapkenndu Dibata nge si mereken benih, guna isuanken, ada kemungkinan meriah siakap nehken persembahan kerja rani. Si peduaken, sigejapken Dibata si mpekena-kena jumanta. Dibata si pekena-kena pendahinta. Si peteluken, sigejapken Dibata si mereken pertumbuhen. Ya, Dibata mereken benih, e maka Dibata mpekena-kenasa, e maka Dibata mereken pertumbuhen. Peempatken, Dibata mereken ulih si erlipat ganda seh kita bayak i bas kai pe. Jadi enam, paling tidak empat prasyarat maka banci meriah siakap. Banci sipestaken kerja rani. Tapi dikune gegehta nge siakap erbahansa rulih pendahinta. Mberat nge siakap erbahan kerja rani, apalagi ipestaken ningen umpamana. Labo teriahken kita baba persembahen e man Tuhan. Dikune gegehta siakap ulih pencarinta e. Memang teks 2 Korinti 9 ayat 10 ras Keluaren 34 ayat 22 enda nuriken pendahin arah dunia pertanian. Sabap tupung teks enda isuratken bage denga kin situasi, ya, pendahin masa si e. I bas jamanta enda, Tentu enggo nterem ngawan GBKP si lanai ku juma pendahinna. Lit si pegawai erdahin i kantor, erbinaga, lit ka supir, lit biro jasa, ras si debanna. Tapi si perlu si inget, kata benih dalam tanda petik i bas 2 Korinti 9 ayat 10 ndai banci pe siarahken jadi asal muasal pendahin sekalak. Jadi asal muasalna. Ertina kerina pendahinta, baik i bas bidang pertanian, bage pe di luar bidang pertanian, uluna, sumberna Dibata. Dibata si mereken pendahin e man banta. Dibata si mengizinken kita, memampuken kita ndahiken dahinta si genduari. Dibata nge mereken kengasupen man banta ndahikenca. Dibata ka nge masu-masu tiap ulih pendahinta. Janah kai pe si idahiken kita, adi labo kin bekas pemasu-masun Dibata, labo banci maksimal hasilna. Ya, jadi hasilna banci maksimal jika Tuhan ikut bekerja di dalam. Misalna, ya, ada misalna. Sekalak pegawai, ya, sekalak pegawai, ia la ku juma, ia erdahin i kantor. Lit gajina, ya, pasti, ya, tanggal-tanggal 1 enggo ngalo gaji, gitu kan. Pertanyaanna, banci kin gaji si ialoken i kantor jadi pangan? Gaji ndai si pake amplop ndai langsung jadi pangan, bisa nggak? Pastilah. Banci kin sen e jadi beras? Tidak. Perban ipasu-pasu Dibata page i sabah ntah i juma, si isuan perjuma, si isuan petani, rani page ndai, ya, rani me page ndai, ban la kerisa page ndai dayakenna ku toko beras. Perban si e, kam si erdahin i kantor ndai, gajindu ndai banci ipakendu nukur beras. Meriah ukur perbinaga, perban lako beras si tukurna. Meriah ukur perbinaga, berasna ndai lako itukur kalak. Meriah ka ukur permotor, supir motor, perban lit penumpangna baba beras ku rumah. Jadi bage me kira-kira siklus kegeluhen si enggo iaturken Dibata alu mehuli. E maka dananken si e kekelengen ni Tuhan. Tentu meriah ukurta kerina, enggo ipekena-kena Dibata geluhta seh maka meriah ukurta mpestaken kerja rani. I bas situasinta genduari ninta mungkin nungkun, "Uga nge si bancarana, Pendeta? Mari sipestaken kerja rani alu cara nggeluh si mbaru." New normal, em istilah si enggo ikembangken pemerintahta genduari. Sikapken persembahenndu. Bereken yang terbaik arah gereja. Endesken man pertua diaken ntah pengurus PJJ, atau banci ka itransfer ku nomor rekening si enggo iaturken runggun gerejanta. Ngerayaken pesta kerja rani melala carana. Ya. Aminna pe situasinta genduari menghadapi COVID-19, melala cara si banci silakoken. Yang penting kita runggun gereja arus terbeluh ngaturkenca. Misalna, ya, misalna carana. Pertama, tetapken wari pelaksanaan kerja rani ras momoken. Ya. Digan kin wari si enggo iarihkenndu, tetapken warina, jadi momoken. Baik arah WA group, selebaran si enggo ifotokopi, ya, atau cara-cara si deban. Peteluken, ban kebaktin online atau offline, si liturgina banci ifotokopi. Dung kebaktin kerja rani, pepulung, persembahen ndai kerina, banci ka ipepulung i gereja, e pe banci. Kebaktin kita lebe secara online tah offline ndai, maka dung e, dung kebaktin, reh perpulungen naruhken persembahen ndai ku gereja, i bas waktu si enggo itetapken dengan tentuna jaga jarak. Ras BPMR, ras pertua diaken si deban nimai i gereja. Atau banci bagi nitandai itransfer ku rekening runggun. Dung si e, kenca enggo pepulung kerina, e maka momoken. Ya. Momoken man perpulungen ulih kerja rani ndai arah WA, ntah arah fotokopian. Nah, jadi enda antara lain cara-carana si banci silakoken. Yang penting, sigejapken min bahwa kita nehken persembahenta, persembahan kerja rani ndai, sigejapken Dibata tetap masu-masu. Aminna pe i bas situasi si genduari. Dahin ula tertunda perban situasi COVID-19. Kita harus kreatif ras terus-menerus, arih-arih ndarami cara, ndarami dalan, gelah perpulungen terlayani, perpulungen banci idampingi. Ras ngasup ia tetap muji Dibata segedang-gedang wari i bas situasi si apai pe. Termasuk PJJ online ta berngi enda, salah sada ulih percakapen kami ras BP Runggun Padang Sidempuan. Ras idah kami pe enda merupakan salah sada cara, ya, maka iupayaken kami semampu kami erbahan rekamen enda man banta kerina. Tentuna man bandu BP Runggun i Serampah pe enggo kita ercakap-cakap, ternyata memang lebih gampang dengan model online enda. Jadi, kekelengen ni Tuhan, ula mbiar, ya, ula kam mbiar kekurangen, ya, ula mbiar kekurangen. Sabap Dibata i bas Pustaka Si Badia si jadi bahan PJJ-nta, ngataken man Dibata, ngataken maka Dibata me si masu-masu jumanta, Dibata me si masu-masu pendahinta ras pebayak kita kerina. Idah Tuhan nge situasinta genduari. Idah Tuhan nge keterbatasen gerakta, la banci kita beraktivitas alu normal bagi biasana. Tapi sendah, inget, Dibata ncukupi keperlun jabunta kerina. Ula mbiar. Ula aru atendu bagina Yesus i bas Matius 6 ayat 25 seh 34. Dibata ncukupken uista, Dibata ncukupken panganta kerina, rikut ras anak jabunta pe. Geluhta ras kesahta meherga kal i lebe-lebe Tuhan. Pan meherga kal geluh ras kesahta, Yesus nggit reh ku doni enda guna nemani kita. Si penting, daramilah lebe kinirajan Tuhan, gelah kerina keperlunta si deban icukupken Dibata. Dage, man bandu kerina perpulungen GBKP Serampah ras Padang Sidempuan, bage pe kerina ngawan GBKP si megiken siaren enda, Dibata si nemani kam kerina. Dibata si njaga kawali kita ras isi jabunta, tetaplah ernalem man Dibata. Dibata la pernah nadingken kita. Selamat ngelakoken pesta kerja rani, sehat kam kerina, Dibata tetap ndeher ras kam. Terpuji Tuhan, ras mejuah-juah kita kerina. Amin. E maka, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, enggo banci kami ras-ras megiken kataNdu. Pasu-pasu kataNdu e, gelah ngasup kami ngeriahken, nehken persembahen kerja rani kami man baNdu. La kami mbiar kekurangen, sabap Dibata kap si nikapken benih, Dibata kap si masu-masu pendahin kami, ras mereken ulih si melimpah man kami kerina. E maka bujur Tuhan i bas kataNdu, peangkaken e man kami KesahNdu si Badia ngajari kami, gelahna kataNdu e banci idalanken kami bas geluh kami si tep-tep wari. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. E maka genduari rende kita nomor 315, sanga kita kari rende si pedalin sekali persembahenta. Mari, genduari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, terpuji, terpuji Kam, Tuhan, si tetap nemani ras engkawali kegeluhen kami. KataNdu enggo mpersingeti kami maka mbelin kal keleng ateNdu i bas pendahin kami. Kai pe pendahin kami, o Tuhan, baik kami perjuma, perbinaga, erdahin i kantor, supir, biro jasa ras si deban, kerina enda bekas pemereNdu kap man kami. Kam kap si masu-masu pendahin kami, seh maka banci kami bayak, seh maka banci kami berkecukupen, la kekurangen. Janah e ka jadi inspirasi man kami guna melumbar mere nampati teman-teman kami si deban. Alu bage nterem kalak muji Tuhan. Ras kerina kami dungna ermeriah ukur arah ngelakoken pesta kerja rani. Maka Bapa si melias, bujur i bas kataNdu, bujur i bas keleng ateNdu, janah buah pendahin kami, enda enggo pepulung kami persembahen kami pasu-pasuNdu, gelah arah persembahen enda pe banci ipakeken gerejaNdu GBKP guna menopang dana-dana pelayanan i bas gereja Tuhan. Bage pe ertoto kami, kerna gepe runggun kami, ras runggun Serampah ras Padang Sidempuan, ras kerina pertua diaken Nora Naras ras keluarga. Jaga kawali ia kerina Tuhan i bas ndahiken dahin Tuhan. I bas permakani ngawan ni perpulungenNdu, karna ia tetap sehat mejuah-juah. Ras perpulungenNdu pe i bas dua runggun enda, bage pe kerina ngawan GBKP i japa pe ia ringan. Temani kawali Kam, Bapa. Seh maka malem atena rusur i bas ndalani kegeluhenna, la ia mbiar ndalani kegeluhen enda. Tuhan pasti ncukupken kerina keperlunna. Tuhan pasti ngarak-ngarak ia, sebab keleng kal kap ateNdu kami kerina, o Bapa. E maka aminna gia kami i bas suasana COVID-19 denga, la kami mbiar, sebab Dibata kap sekawal kami. Tetap kami metenget, tetap kami njagai kesehaten kami, njagai jarak, bage pe tetap ijagai kami hubungen kami ras Tuhan, gelah alu bage malem kal ate kami katawari paksa pe. Pemerentah kami mulai tingkat pusat, Bapak Presiden, seh ku tingkat terbawah RT RW. Kerina tim gugus tugas tim COVID-19 mulai tingkat pusat seh daerah pe pasu-pasu Kam. Tim medis ras keluargana pe pasu-pasu Kam. Gelahna ngasup ka ia dahiken dahin enda sentudu ras sura-suraNdu. Bapa si melias, la teh kami ndigan berakhirna virus corona enda, tapi Kam Dibata kami la kap pernah nadingken kami i bas kegeluhen kami. Dage Bapa si melias, enda me dage toto kami, Tuhan dage tetap si ngarak-ngarak kami, ras kerina isi jabu kami. Anak-anak kami kerina pe, baik si ras kami tading bage pe si ndauh ras kami, jaga kawali Kam, o Tuhan, gelahna alu bage malem kal ate kami kerina. Orang tua kami si enggo lansia, Saitun pe, jaga kawali Kam ia, gelahna mejuah-juah tetap i bas penemani Tuhan Dibata. Kerina anak-anak kami si ndarami dahin pe, nin kami maka Tuhan ngaturkensa pagi alu mehuli. Si sangana ndarami teman nggeluh pe, Tuhan ngaturkensa alu mehuli. Dage Bapa si melias, kuhindu pertoton kami. Tuhan si ngarak-ngarak kami kerina, genduari nari seh rasa lalap. Tetap ukur kami ndalani kegeluhen enda, sebab keleng ateNdu jadi andalen kami. Reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Sipuji ka Tuhan nomor 417, siendeken kari ayat 1 ras 2. Tuhan, mari siujungi dage perpulungen jabu-jabunta berngi enda, ras kita erbahan pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, enda me perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, i bas kurang lebihna kami menyajiken materi enda, bage pe video enda, ersentabi kami, Tuhan masu-masu, janah sehat-sehat kam kerina. Baik perpulungen i Rampah ras Padang Sidempuan, ntah i ja gia kekelengen kami si ngikuti acara enda, Dibata si nemani kita, salam sehat, mejuah-juah, Tuhan masu-masu. Bujur.